Tila es nuestra gatita y lleva con nosotros ya 9 años. Lo que pasa que no vive dentro de la granja. No tenemos muy claro dónde vive exactamente. La vemos cada vez que salimos, la vemos y viene a saludarnos. Es súper cariñosa, pero no sabemos dónde va por las noches a dormir. Sí que viene a la granja a comer, pero lo que es dormir es un misterio. ¿Lo descubriremos alguna vez, Tila? ¡Y guapa!